Nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 22 Fevriye. Bonswar. Nou konmans nouvel avek bann gran tit. Dan bilten tanto, en gran lafoul krwayan in asiste lanmes Merkredi Desann apremidi kot Katedral Immaculée Conception ki mark konmansman Karem. Pandan sa lanmes, Legliz Katolik in osi lans parwas virtyel. En zonm ki ti'n raporte manke in retrouve mor, prezimen pann, dan bwa Port Glaud. Se sa wikenn ki lakour pou rann zizman dan ka mert Shirley Ernesta. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. La i sa moman ideal e la i sa zour favorab pour konverti e les parol Bondye gid nou. Sa ti parol Levanzil ozordi pandan lanmes Merkredi Desann. En gran lafoul krwayan ti'n ranpli Katedral Immaculée Conception apremidi pour asiste lanmes. Pandan sa lanmes, kot lasann in ganny mete lo fron bann krwayan an siny pirifikasyon, ti osi annan benediksyon bann stasyon Semenn Krwa ki ti'n ganny vandalize lannen pase e ki'n ganny restore. Sete Levek Alain Harel, asiste par Viker Zeneral Eric Léon e Kire Katedral Per David Alcindor ki ti prezid sa selebrasyon. Les Bondye transform nou leker, krwar dan son parol lanmour e pardonn lezot pour nou vin son bann vre temwen. La i sa moman ideal e la i sa zour favorab pour konverti e les parol Bondye gid nou. Sa i mesaz lespwar ki bann kretyen in tande pandan seremoni Merkredi Desann ki mark konmansman Karem pour bann krwayan Katolik. Merkredi Desann i ganny komemore tou le lannen lo kalandriye litirzik Legliz Katolik, kot bann kretyen i konmans preparasyon pirifikasyon 40 zour, parey Zezi ti pase dan dezer pour prepar li pour pli gran sakrifis dapre bann kretyen, kot Zezi donn son lavi pour sov pese limanite. Alors, pour bann krwayan, obzerv Karem i sa letan transformasyon e pirifikasyon, kot zot osi prepar zot leker e pardonn lezot, e osi demann pardon pour okenn mal ki zot in kapab fer. Monsenyer Harel i azoute ki letan Karem i osi sa letan pour priye, fer lomonn, ed lezot ki dan bezwen atraver bann diferan sakrifis ki bann krwayan i swazir pour fer. Dan son lomeli, Levek Dyosez Katolik, Monsenyer Harel, i demann tou krwayan e lezot dimoun pour viv lanmour e les zot, enkli li menm premye, pour ganny gide par lanmour Bondye atraver son Garson Zezi Kri. Paul pe dir nou, en moman irzan kot nou kapav, an akeyan Zezi, viv en krwasans, viv en kriz de krwasans. Nou kapav viv en moman kot Zezi vin liber nou. Le karem, se en letan favorab, en kairos, kot Zezi entervenir pour donn nou le sali, setadir laliberasyon, pour ki sakenn de nou, pour ki sakenn nou fanmir, pour ki nou antan ke pep Seselwa, nou viv pli lib, pli responsab e pli fraternel. E bann krwayan i dir zot in pare pour travers sa 40 zour Karem, menm si i pa fasil. Konman kretyen, i montre ou konmansman Karem. E Merkredi Desann, i sa servis enportan, i parey laport ki ouver pour konmans en semen. Koumsa pour mwan. Apre sa servis la, konmsi in resours ou nanm en pe anndan ou. E pour sa Karem, petet ki ou pe mazinen fer, kanmenm in dir, Monsenyer in dir, pa bezwen, Labib in dir, pa bezwen fer vantar lot lot, me ou petet, ki keksoz ki ou pe mazin fer pour sa Karem? En pe sakrifis personnel, epi ed bann ki malad plis. Konman en ex-nurse, retired, bon, bann ki pe soufer, sirtou bann pasyan kanser. Donn zot en pe delo in their darkest hour, konmsi. Karem, sa ve dir ou bezwen fer ou lapriyer, reste ou trankil, donk dan ou trankilite, vin ou lanmes. Apre letan mon dan mon retret, i demann mwan koste pli pros avek mon legliz. Ok, nou'n tann nonm bann sakrifis, fer en pti pe sakrifis. Petet pour ou, ki bann sakrifis ki ou pou fer? Sakrifis, wi, nou fer, mon fer. Kan mon pti zanfan tou, mon fer sakrifis, mon bwar mon dite pir. Letan i dir ou koumsa pour dir selman aswar mon bwar mon dite dile akoz mon dan mon retret. Mon bann lezo partou, partou pa bon, mon bezwen bwar mon bann medikaman. In nonm pardonnen, in nonm kontan kanmarad, ki ou panse lo la? Ki ou annan pour dir? Wi, fodre nou annan sa leker pardonnen, si nou napa sa leker pardonnen, nou pa pou kapab ganny nou laport ouver. Pandan sa lanmes ki mark konmansman Karem, Levek Harel, avek Per Eric e Alcindor, ti beni bann stasyon semenn krwa ki ti ganny vandalize lannen pase e ki'n ganny restore. Sa bann stasyon i ganny servi dan meditasyon e lapriyer pandan letan Karem. Dapre Legliz Katolik, stasyon semenn krwa i sinifye parkour Zezi pandan son bann dernyen zour, kot i ti ganny arete, zize, akize, bate e krisifye lo en lakrwa. E pour bann krwayan, apre ki Zezi Kris ti resisite 3 zour apre, sa ti en siny laviktwar kont lanmor. Alor, en gran lemosyon. Ou konnen sa stasyon la, se en tradisyon sa. E zot gran dimoun, zenerasyon, zenerasyon, in priye avek sa bann semenn krwa. Parski, konman mon ti rapel, semenn krwa, in fer sa tradisyon la, in fer kan bokou dimoun pa ti konn lir, en, pa ti konn ekrir, dimoun entelizan, me pa ti lakiltir sa lepok la. E donk, en semenn krwa, se konman en desen anime sa. Levanzil kapab ekrir lo let, Levanzil kapab ekrir dan en desen anime. Dan sa katedral la, zenerasyon in pase, priye o pye lakrwa, ofer soufrans. Konbyen manman, konbyen papa in plore dan sa semenn krwa la, ofer zot soufrans, e me zot lesperans osi, en, a Zezi. E tou sa, bann vandal ti krwar ti kapab koup sa. E sa ki mon kontan, in reisi restor li. Sete vreman en travay de puzzle, en, pour restor sa. Ti tre difisil, ti an myet, en. In reisi restor li, e se pour mwan en siny. E se ki mon kontan osi, se ki bann kretyen pa in rod vanzans, pa in rod bouk emiser, pa in al bril lezot landrwa. Parski se ki Zezi kontan, se, nou pa bezwen pran defans Zezi. Zezi gran, li for, li. Nou bezwen kontan li. E se ki li pli kontan, se kan nou swiv sa semen. Konman en leponz bwar delo, nou apele a bwar Lekris. Ler Zezi enbib nou dan nou mannyer viv dan lafanmir, dan nou mannyer viv konman sitwayen, dan diferan domenn, sekter nou lavi. E pandan sa lanmes Merkredi de Sann, dyosez katolik in osi lans parwas virtyel kot bann fidel e lezot dimoun i kapab swiv bann lenformasyon e progranm ki legliz i ofer lo rezo sosyal e YouTube. Sa parwas i responsab par Viker Zeneral dyosez katolik, Per Eric Léon. Dan Levanzil, Levanzil in ekri lo papiris sa, oubyen lo lapo zannimo, lapo mouton. Apre, in ganny papiris. Apre, in ganny enprimri, non? Apre, in ganny radyo, televizyon, e mon remersye televizyon, mon remersye bann zournalis. Mon dir sa fran, en, mon remersye zot pour ki zot permet nou fer eko de cette bonne nouvelle ki nou porte nou menm dan en vaz darzil, en, me sa trezor la ki enportan. Alor, ozordi, nou pe viv dan nimerik. Alor, atraver bann progranm ki nou pou fer, ki nou propoz radyo, televizyon, me osi atraver Facebook, atraver YouTube, nou pou swazir bann mwayen de kominikasyon d'aujourd'hui. Me sa pa ranplas laprezansyel, en. Zanmen en parwas nimerik kapav ranplas en parwas share an os, en. Nou pou servi de laformasyon. E sirtou, mon panse ki nou bezwen servi osi bann gran kestyon de Sesel. Par egzanp, lanvironnman, se en devwar sa. Bondye in kree nou, in kree, in donn Seselwa en trezor, en. Bokou dimoun kapab fer gran, gran kilomet pour vin get sa. Nou pa ganny drwa abim sa. E si nou abim sa, en zour Bondye pou dir nou, be ki ou'n fer sa Sesel la? Donk, sa parwas nimerik la, li pa pou sel zafer, me li pou kontribye pour partaz sa bonn nouvel, partaz nou responsabilite, e la ankor, fer nou vin bann sitwayen responsab. Sa zonm, Danley Nassim, ki ti'n ganny raporte manke e ki son fanmir lapolis ti pe rod li, in ganny retrouve mor, prezimen pann, dan bwa Port Glaud. Danley ti annan 40 an, i ti reste Port Glaud menm. I ti'n kit lakour son fanmir depi Sanmdi le 18 Fevriye ver 6 er bomaten, e depi sa pa'n retournen. Lapolis i dir dan en kominike ki lekor Darnley ti ganny retrouve bomaten par en zofisye lapolis ki ti pe partisip dan en loperasyon resers ki ti osi enplik manm son fanmir e en group sivilyen. Dapre lapolis, patolozis in estimen ki i annan apepre 3 a 4 zour depi ki Darnley in mor. Se tar dan lannwit Vandredi ouswa granmaten Sanmdi ki Lakour i ekspekte rann en zizman dan ka mert Charletine Ernesta. Sa pou apre ki ziz pou'n fini fer son soumisyon final dan sa ka. Bann avoka in fer zot soumisyon Lendi ek Mardi. Dan ka mert Charletine Ernesta ki'n ariv dan staz soumisyon final depi yer, avoka prosekisyon Herman Kumar in baz son largiman final bokou lo dezyenm, trwazyenm e katriyenm deklarasyon premye akize dan sa ka, Lucelle Labiche. E dernyen deklarasyon an ekri Ashton Elizabeth e enn oral ki ti fer le 28 Me lannen pase. Me pour konmanse, avoka Herman Kumar ti konmans avek sarz kont sa de akize. Pour premye sarz, ki konplo pour komet mert, avoka Kumar in dir ki menm si ti napa okenn levidans direk dan sa ka, tel ki eyewitness, ki en dimoun ki'n war lofans pe ganny fer, ouswa levidans video, sa notebook ki ti pour Ashton e bann audio ki bann lesanz kout telefonn ant le de akize, i prouve ki sa de akize ti'n konplote pour touy Charletine Ernesta. Sa avoka in kontinyen pour dir ki sa video ki ti montre en bagar ant Lucelle ek Charletine e ki Ashton ti'n filmen lo son telefonn, i laprev ki Lucelle ek Ashton ti anvi ki sa relasyon ant Lucelle ek Charletine i fini. Lo dezyenm sarz dan sa ka, aiding and abetting, en sarz ki zis Ashton Elizabeth pe fer fas avek, avoka Kumar in la dir, sa pa vedir zis ede donn koudmen komet en lofans, me osi ensit sa lofans e ankouraze osi. Avoka Kumar ti la dir ki dan dezyenm, trwazyenm e katriyenm deklarasyon Lucelle Labiche, sa akize in dir ki se li ki'n pik Charletine Ernesta. E toudilon in sey kasyet ki Ashton ti'n partisipe dan kek fason. E selman ler Ashton in donn lenformasyon ki li in azoute dan son deklarasyon. Avoka Kumar in la dir ki sa trwa deklarasyon i pli kredib ki sa enn dernyen, kot Lucelle ti dir ki Ashton ti pik Charletine. I ti dir ki pa probab pour en imen pik en lot dan sa fason ki Lucelle in dekrir dan sa sizyenm deklarasyon, e ki dapre son kalkilasyon, in pran Ashton omwen 2 zerdtan pe marse dan bwa pour finalman ariv kot Lucelle ti ete avek Charletine. E ki a sa pwen, i pa ti kapab annan ase lafors pour pik Charletine. I dir deplis, si Charletine ti'n vwar Ashton la dan bwa, i ti pou'n doute ki keksoz mal, alor i ti pou'n kriye e debat. E pour lofans mert, i kontinyen baz lo dezyenm, trwazyenm e katriyenm deklarasyon Lucelle, e osi lefe ki dan son sizyenm deklarasyon, menm si i ti'n dir ki Ashton ki ti pike, i pa'n zanmen nonmen kote kouto ti ete. Lo kote ladefans, avoka Clifford Andre ki pe defann premye akize dan sa ka, Lucelle Labiche, in senpatiz avek fanmir ek zanmi Charletine, me dir ki prosekisyon i bezwen prouve ki son kliyan i koupab par lao okenn dout rezonnab. In dir ki en liv ki li i met aker se Konstitisyon Sesel. Kot ladan, i dir tou akize i annan drwa annan en defans e ki i pa kapab ganny forse pour donn temwannyaz an kour ouswa fer okenn deklarasyon ouswa konfesyon. In la sit plizyer kontradiksyon ki'n annan dan temwannyaz bann zofisye lapolis devan lakour, kot in la sit en zofisye an partikilye ki son non in monte toudilon dan sa ka. Avoka Andre ti kontinyen son soumisyon final avek en ka dan lakour Langleter ki annan pour fer avek voir dire. Nou rapel ki avoka Andre in zisteman obzekte ki kat deklarasyon son kliyan i antre konman levidans an kour, alor ki fer in annan diferan voir dire. Tou le kat deklarasyon ti ganny admet dan levidans. Lavoka Andre in dir ki menm si ziz in zize ki sa bann deklarasyon i kapab antre konman levidans, se ziri ki deside ki pwa sa bann deklarasyon i annan dan sa ka. E ki menm si ziz in zize ki pa'n vwar ki presyon ti'n ganny mete lo son kliyan, bann manm ziri pa oblize swiv sa desizyon anba lalwa. Avoka Andre ti dir ki avan premye deklarasyon son kliyan, ti annan kat zofisye lapolis ki ti dan lasal ek li. Alor ki zot ti pe fer la? Ki detrwa minit zis apre sa premye deklarasyon, son kliyan i en fason ou en lot dir ki i anvi fer en lot deklarasyon. Son lannmen le 5 en lot, e le 6 ankor en lot. E la demann ziri pour tir zot prop konklizyon lo la. Pour kontinyen, avoka Andre in dir ki annan de baz ki deside ki kredibilite en deklarasyon. Enn, se ki si sa deklarasyon in ganny fer volonterman, e dezyenmman, si sa deklarasyon i laverite. E avoka Andre in la dir, avoka prosekisyon Herman Kumar ti'n fini dir ki Loucel Labiche ti pe koz manti dan bann deklarasyon, sirtou letan i ti pe kasyet lenplikasyon Ashten dan sa ka. Avoka Andre in osi nonm levidans DNA ki manke dan sa ka, lefe ki in annan de diferan kouto dan legzibit e ki ni enn pa'n ganny teste pour disan, e osi lo sa tes Blue Star pour disan ki'n ganny fer deryer dan loto Loucel. In repete ki sa tes i kapab donn en rezilta pozitif avek lapenti ek verni, e ki temwen prosekisyon menm ki'n dir ki Loucel i fer bann pti pti louvraz tel ki aranz kabinen, robinen e plizyer lezot ankor. Ki alor la, si deklarasyon son kliyan i manti parey avoka Kumar in dir, napa laprev DNA ki ti annan disan Charlettine lo sa swadizan zarm servi dan sa mert, e osi lefe ki sa tes Blue Star i kapab pozitif avek lapenti ek verni, ki tousala i bann dout rezonnab. Avoka Andre in osi nonm sa kemikal diphenylamine ki ti ganny trouve dan bitter lemon ki Charlettine ti'n bwar. Kot in dir ki prosekisyon pa'n anmenn okenn eksper medikal pour prouve ki sa kemikal i soul dimoun, e okenn lot eksper pour dir ki sa kemikal i ganny vann isi Sesel. In osi azoute ki dan bann odyo ki'n zwe ankour, i pa'n zanmen tann son kliyan dir ki i pou touy Charlettine, me plito en lot dimoun ki'n demann li si i anvi war ler i touy li. E pour konplo pour komet mert, napa okenn par ni dan notebook, dan odyo ou menm video ki'n annan en lagreman ant le de akize pour komet mert. Avoka Audrey Govinden, ki pe defann dezyenm akize dan sa ka, Ashton Elizabeth, in osi adopte menm laliny ki dir ki prosekisyon pa'n montre okenn landrwa kot sa de akize in agree pour touy Charlettine. In osi azoute ki son kliyan ti deza annan sa notebook avan zwenn Loucel e ki sa bann kod ladan ti akoz Ashton i en fanatik bann fim krim e i pran not lo la. La in dir ki menm si sa i drol, i pa en lofans. Alor ki la napa okenn levidans pour konplo. Avoka Govinden in adres lot sarz lo son kliyan ede donn koudmen atraver dir ki sarz ki'n ekri dan kod penal i ede ouswa donn koudmen, e non pa ede e donn koudmen. Parey prosekisyon in sarz son kliyan e ki la alor prosekisyon i bezwen prouv toulede. In la dir ki ler ki Charlettine in mor i enportan, me prosekisyon pa'n kapab prouv sa. I dir ki baz ki prosekisyon se ki son kliyan in donn lanmen redi lekor Charlettine pour kasyet. Me si Charlettine ti'n fini mor, la sarz sipoze donn koudmen apre en lofans, non pa ede e donn koudmen pour komet sa lofans. In dir ki prosekisyon in baz son largiman lo dernyen deklarasyon son kliyan ki ti fer le 30 Me lannen pase. I dir ki de zour avan sa, son kliyan ti pran konsey son avoka sa letan pour pa donn en deklarasyon e ki ti napa okenn nouvo levidans dan sa ka. In la sit plizyer lenstans dan sa ka ankour kot bann zofisye lapolis ti dir ki zot ti kestyonn Loucel Labiche apre ganny nouvo lenformasyon. Avoka Govinden ti la demann ziri pour tir zot prop konklizyon lo la. Lakour dimoun aze laretret in ofisyelman ganny adopte apre ki Lasosyasyon Boutikye in siny en lagreman avek Departman Lafanmir bomaten. Sa i fer senkyenm lakour dimoun aze ki'n ofisyelman ganny adopte. I annan 24 rezidan e 20 lapartman kot sa lakour dimoun aze. An tou, i annan nef lakour dimoun aze isi Sesel. E laretret i fer senkyenm lakour dimoun aze ki ganny adopte. Se Lasosyasyon Boutikye ki'n ofisyelman adopte sa lakour apre ki'n siny en lagreman avek Departman Lafanmir ozordi bomaten. Apre sa sinyatir, zot ti zwenn an deor pour devwal en plak ki senboliz zot langazman. Lorna Henry, i annan 14 an ki pe viv kot sa lakour, i osi dimoun pli aze kot sa rezidans. Bondye in ged nou. Kanmenm nou pa ti ankor ganny adopte, malgre bongre, parey granmoun i dir, en ler i annan dimoun ki pase ki vin ged nou, i vin koup aye, i vin anmas salte, i vin fer en pti keksoz pour nou. La prezan, kekfwa, Bondye menm ki anvoye. Prezan sa voyaz ou ale, sa bann in fatige, prezan nou anvoy en lot. En lot rezidan kot sa lakour, ki'n fer selman 2 an, i dir ki apresye reste dan sa landrwa. Depi ler mon'n isi, e mon napa ni manman, ni papa, ni personn, menm mon bann madanm, tousala ki mon ti avek in fini passed away. Alor mon tre kontan mon'n ganny mon pti ospitalite isi dan sa home. Mon krwar nou ase viv byen, normal, nou ganny byen regarde par nou sef, Miss Julie, tou bann pti aktivite ki pase isi, nou ladan, nou fer. Mwan, mon pas balye partou, partou. E tou le bomaten, mon pti duty i koumsa, mon. Mon al, mon tir sa bann bin, donn koudmen dan tou pti kominote isi, e mon tre, tre apresye. Lo son kote, Vis Chairman Lasosyasyon Boutikye, Louisanne Jacques, i koz lo lenportans sa adopsyon. La ozordi nou'n fer li formelman, me selman i fer plis ki 2 an depi ler nou pe ede. Nou tou dan fanmir nou annan bann dimoun aze, e nou tou nou vwar pour dir pa bokou fanmir ki kapab annan zot bann dimoun aze kot zot. Retailers Association pa zis la pour li fer biznes li. I la pour li ed kominote. I la pour li esey vwar ki kontribisyon i kapab anmennen osi pour sa pei. Ozordi nou pe vwar bann lezot fason ki nou pou kapab kontribye dan kote kwa ki nou kapab aranze, ki nou kapab netwaye, ki nou kapab fer an plis ki sa ki nou ti pe deza fer pour sa 2 an ki nou ti pe ansarz sa landrwa. Sekreter Prensipal Departman Lafanmir, Clive Roucou, i dir ki sa adopsyon i senboliz langazman e sipor ki Lasosyasyon Boutikye i ofer sa lakour dimoun aze. Nou fer kantite bann konversasyon avek bann dimoun prive, avek bann legliz. E fransman dir ou, mon enpresyonnen lo zot repons e lanvi ki zot annan ver sosyete, ver nou bann elderly homes. Msye Roucou pe ankouraz tou bann lasosyasyon ki anvi adopte en lakour dimoun aze pour fer le neseser. Zot kapab vin kot nou lofis, kot Oliaji Building, lasanm 204, fer zot demann e prosedir a konmanse, e nou ava fer le neseser pour nou fer sa sinyatir ki zot ava adopte. Apre sa seremoni, rezidan sa lakour ti resevwar en sak avek bann diferan komodite de baz, tel ki fri, dile, disik, biskwi e lezot ankor. E delegasyon Departman Lafanmir avek Lasosyasyon Boutikye ti osi vizit sa lakour dimoun aze an antye. Departman Tourizm, an kolaborasyon avek Seychelles Park and Gardens Authority, SPGA, ek Konsey Nasyonal pour Spor, enkli SCOBA, Seychelles Challenge and Outbound Association, ek plizyer lezot partner kle, pe organiz premye Seychelles Nature Trail sa lannen. Sa levennman i ekspekte vwar partisipasyon 400 dimoun, parmi ladan 300 viziter. Sa pou osi konpri bann kourer trail profesyonnel ek en santenn amater sorti Sesel, La Réunion, Maurice, e pou osi annan posibilite bann partisipan Franse. Sa premye konpetisyon Seychelles Nature Trail pou fer le 13 Me e i pou en parkour 22 kilomet. Tourism Department, nou war li en fason pour nou, enn, donn valer enn nou bann atou, i nou lanatir, nou laverdir, i nou bann trails, e promot en pe bann aktivite, enn bann aktivite ki ou kapab fer as en viziter ler ou lo vakans Sesel, se pour to do the walks and trails, ki enn nou bann niche ki nou pouse konman en destinasyon. E nou pe travay, nou'n travay an etrwat kolaborasyon avek de partner prensipal. Nou annan NSC, ki zot, of course, zot regard sa laspe levennman, sa i en sport at the end of the day. E SPGA, lefe ki sa levennman osi pou pe ganny pran plas partially dan en protected area, kot i enn nou bann partner kle pour fer sir ki, while it is a sporting event, me nou gard li sustainable, soutenab, e ki nou reste, nou gard nou lobzektif an tet, kot nou pe promot destinasyon e nou pe promot nou laverdir. Bonn kontinyasyon e bonswar.